Junta, building better Africa. Mochedwa ndi mai munyenyembe pano mwango khala no anzanga aka mesatu upangira limodzi zinthu zipangira limodzi zimenezi kale tachokera kutali dashboard udapanga ndiwe ivi ndi bwana ABM akudziwa zimenezi musatero ndi ntchito ya anthu ambiri amonera ndi ntchito ya anthu ambiri ndi chifipu lotoko mai munyenyembe andevuza mwaya kuti moni ziwa andevuza mwaya kuti moni anandiuza kuti mukakumana ndi mai munyenyembe mukapatse moni ndalandira mukati taonga chomene napokera pajanga nosenga akakukale 2 months tsopano chilowereni mboma muna nalako kwambiri idawina yokha tangolowa waibvera fungo kale MCP aibvera fungo boti amasewera kwambiri aka anapwayira gemu ili yawo anali mboma iwo government machinery yonse inali manja mwawo koma chifukwa choti asemphana ndi amalawi apwayira gemu ili yawo mukanza kuti anthu anakuvoterani chifukwa chani adavotera ABM kuti miyoyo ya anthu isinthe kwazatu anakungitsa kwambiri inu taganizani anthu umadya chitedze umagona njala federeza 200,000 mabasic needs a munthu anapita patali kwambiri ndi amalawi ananena mademwe kwaletsa anangosunga chikwanje mtumba chikwanje ndiye voti idafika pa 16 amalawi anakapanga voice out ndi voti yawo kuti atuluke mboma amene ajawo basi samalimbana nawo yakabweza kumademwe mangokhala akati kwacha yagwa mangoyang'ana kuti yawo ayende omwewu yawo sabweranso ahelikopta amene aja mmaona plani simudzaonanso sadzalamuliranso atu dziko ili izo ndiye zoona whether they like or not they will never come again MCP ndikuti amalawi anaona kuti chipani cha nkhanza inu munaona zomwe zachitika pakati apo kutemedwa including ineyo kundiombera kodi bala lipo lidapola koma adandiombera after ntangula mudatani ndayankhula msonkhano waku Kasungu anamba kundiwenda gangata amumanga ndikaone gangata ukandiombera kumeneko zoona sikuti inuyo ndi wamphulupulu nzima ayi ine ndine nzima ayi civilian woman an armed one why are you shooting me simuona kuti zola kuika zimene zija amalawi amatani amaona zimene zijazo ndizimayi ngati ine why are you shooting me sinatanga chilichonse nakuzira muja kuti ani armed one civilian woman malonjezo amene mudalonjeza amalawi ngati chipani ifa inu ndi munthu wa mdindo ku chipani zikuteka choyamba federeza 10,000 kwacha kodi 10,000 10,000 nkanthu upandaka iyayi 10,000 opandaka alibe 10,000 ndibona ngati 10,000 nkanthu iyayi 10,000 ndi ABM amene opanda nkanthu mashini adadi mulera khungu amene ajawo kwati zinthu izitu abrand zimafunika anthu a experience professor adakhala mboma wakhalapo amene uja nduna ya zachilungamo ku education wakhalapo president zaka zambuyo ndi government machinery momwe imendera amayidziwa chifukwa chake amapanga zinthu chilichonse kuchika pamalo pake inu mwaona kuti wasankha cabinet yambiri rini cabinet mwaona china chosefera misonkho ya malawi chiti chimenezi ndalama zomwe manduna ambiri amalandiradi watenga ukagulira chimanga zina wapititsa kufedereza simuona ndi minister of agriculture akutamanga kwambiri wiki ino anthu ayamba kulandira inde kugula wa 10,000 wiki ino basi mafuta kuti mafutawo ABM mafuta sagula kwa mamiddlemen iyayi amatenga ndalama kutumiza kumene amapanga mafuta ako ndikukagula konko matraki nkumabweretsa kuno pamene yawa mafuta magula kwa mamiddlemen
vuto lomwe analisiya ndi limene limavuta pakati papa koma panopa APM wakoza kuti mupita ma filling station muona kuti mafuta mulibenso malaini ambiri anthu akuthira bwinobwino 2 weeks ikubwerayi mafuta akhala stable everything will be stabilized bwinobwino chifukwa cha mmene APM ali ndeti makamba zimene chipani chanu chalonjeza kamiredi yaing'ono munati china chayamba cha munati cha fertilizer APM wanena kuti kamu January sukulu za ulere za secondary school za boma ana azipita ulere January yemwe akwena yomwe akubwerayi kumanebo asalipira zimenezi zilime ndi manebo yemwe asalipira kulibe ndi MIT zili zonse adada ayika zonse ayika chilichonse 100 million izipita mmakonstituency muja izipita mmakonstituency muja cholinga azimayi akapeza ngongole kumeneko chilichonse tiyembekezere zotani pano lero lero panopa muyembekezere zabwinobwino chifukwa Gangata kuna adawina kale kodi kuno tangobwera kuti anthu achililongwa ndi kuti Gangata adawina kale kodi lidalamula kuti adawina amene chifukwa ntchito kuna tinagwira ifeyo tinagwira kampeni kunoko moti leloli Pungu amene anali kuno Zulu ayibvera Pungu leloli Zulu Pungu amene anali kuno ayibvera tikambe za Gangata pa Zulu osanga yankhe panopayi ngeti sachula Zulu Gangata apanga chitukuka adapanga kale kuli zipatala kuno anthu amalandira mankhwala aulere amalandira mankhwala aulere kuno amalandira mankhwala wamangakala chipatala Gangata zitukuko zambiri za madzi sinanziti chwasobweretsa kuno Gangata kulibenso vuto mwati kwasiwese ino yachitika mwayi kwa meya wa mzinda wa Lilongwe akuchokeranso kuno Gangata ndi amene aiti tinjezabe mukombe ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi wireless ya kanema ya Times ndipo mulendo olemekezeka bambo Alfred Gangata amene ndi Minister wa State akupatsana moni ndi mafumu amene abwera kuno ku msonkhano kumeneko ndiye kufika kwa Alfred Gangata pamene anapangisa msonkhano mu Lilongwe apa mosafuna kutayirani nthawi fast tingokupangirani kuti mumve zimene analankhula mkulu ameneyi monga amene zavutira mu social media tamverani tiyembekezere zotani pano yayi manthawi zonse koma mwachedwa munali vula sanje napaso ifeya vula tiyambe msonkhano achitiritiri muli bwanji ndilipo inu muli bwanji ndinu okondwa bwanji kuti muli mboma tsopano ife lungokondwera kwa ntchito za manja athu tsopano zitichitire umboni kudali kovuta bwanji kukhala ku opposition 5 years ukakwa opposition mapusi azathuwa mwezi umodzi omwewo sakugona opposition iyi sinofuna uzapitaso kwa opposition inu simudzatulukanso ayi ndiye mudzimba zolankhula zawo zikomo kwambiri tiyembekezere chani pano achitiritiri aprofesa atu pali manifesto amene adayikhazikitsa kuti m'midzimu anthu ayembekezere kulandira ngongole 100 miliyoni azimayi 100 miliyoni anyamata ndiye kuti constituency fund imene ikwana 5 billion tikuyembekezera kuti chitukuko m'madera ambiri chifikira tsopano kodi kuno za masankho a MP zili pati tsopano nkhani ndionena kuti ananena kale kuti onapo Gangata awina koma chifukwa chosamvetsa masankho adayima ananena kuti tivotaso koma nanga si chilungamo timachipeza ku khoti lanena kuti ameke alengeze khoti lanena kuti alengeze zimene anapeza zimene anapezazo zimene zinali zotani titu masankhotu olo mtasiyana munthu mmodzi winayo wowina basi ndithu moti lero nkukondwera kuti tapamba sadalengeze kale ayizabwino zonse amenewo ndi regional governor Club Junta, building better Africa. ndimafuna ntelo kunena kuti moya
kunjaku mboma muli anthu ena amene apatsidwa maudindo mwamwayi chifukwa cha mabodza kwa Profesa Arthur Mutharika, koma palibe ntchito imene agwira, palibe ntchito imene agwira. Tikukudziwani kumene kwoko musiya zopusazo, mukapitiriza titumiza nyamata, ndina nyamata ambirako nyamata mafisi mwanumu. Tikufana zimene zoti ndina nyamata akundatumiza akunyamata mafisi mwanumo, chibwana chimene musiletu anyamata amene agwira ntchito akwena apindule. TPP woye nsamve ine professional kutiko mmene magwira ntchito mnani kutiko enuyo. Mmene magwira ntchito mnani kutiko enuyo. Anthu achibwana musiye zimenezo, musanamize Profesa Arthur Mutharika iyayi. Tinakamenyera ife nachisala kumenyera kwambiri kumchinji kuchene kudawawo kumchinji kuchena magalimoto tinani anthu ndi mnani kuti kwenuyu mumathawa pano makhalako pano kumene kuti iyayi ife ndadziwa ntchito yakeiti. Ntchito yake ndiyaitiyo. TPP woye ndikunena manena kuti chinthu chitachivutikira ifeyo. Zopusazo musiyeni kumene kwako musiretu. Ose mabila ndi mabodza kwa bwana tikudziwani. Pana nyamata ambirimbiri amene avutika pano tikuwaona. Aliyense akwena apindule. Tikufana kodi achisale lundile lili nkati anthu amene alibe ntchito tathandize. Tikufana atu alipo anthu ambiri akugwira ntchito kuka kuvutika uku nawonse anapindule. Tikufana TPP woye. Kumeneko kunali kuyankhula kwa Alfred Gangata, ndipo mkulu ameneyi atayankhula panalinso mawu ena amene ali obweretsa tsemwe omwe anayankhulidwanso ndi Norman Chisale, ndipo posafuna kutayirani nthawi tamveraninso mmene anayankhulira mkulu ameneyi. Mayi wathu amene anaomberedwa pamkono, Mayi Brenda musadandaule, mawa ndikummanga munthu amene anakuomberani, ndipo dziko lonse mudziwa kuti ndammanga, ndipo sindikunyengerera ayi, palibe kunyengererana, kumangana. Ngati wewe unalakwa sindikumanga munthu osalakwa, kulibe zimenezo, kulibe. Ndikukutsimikizirani chitetezo m'dziko muno chibwerera mmene chinaliri. Mafumu nkhuku mukagoneka panja, na ife ngati tili pampandopa sizitheka kuti muziberedwanso nkhuku ndi ng'ombe, sizitheka zimenezo, kulibeko. Ndanena mawu awa amayi Brendawa chifukwa lelolo mmene pangoja tambira dzulo ine ndamukito kutukwanidwa, ndipo tatukwanidwa chifukwa cha anthu azikwanje. Mwatulutsa anthu chifukwa cha chani? Ndikuwuzani mawu awa, dziko lino mayenda ndi malamulo. Ndiye chifukwa choti imayenda ndi malamulo, anzathu akhoti tisapange blame ayi. Ndipo musapereke blame kwa akhoti. Akhotiwo amapita kukaona malamulo akuti chiyani. Ndikudziwa mkwiye wanu ukumakhala onena kuti kodi lamulo lilangochoka pawa okha, nanga pachisalepa lidapita kuti lamulo. Ndikumadziwa, koma musadandaule, chitetezo tikutetezani. Ndiye ndinene amene mmakonda kuba nkhuku za zanu, katengeni makiyi zakuba zimene munabazija mukabweze, ndiye mukakhomere kuti iya katundu wanu ndi uyu ndakhomera, katengeni mmene mudachitira. Sitilola kuti anthu avutike, azunzike. Ndikukutsimikizirani, mumve mu mtima mwanu, kulibe makiyi panopa kuyambira lero ine ndamukito tukataya nyanja, ndipo tikataya tataya. Nonse amene mmakonda zakuba siyani, tiyambe moyo wina. Anyamata athu a TPP ife tiyeni tikhale ndi mtima odekha, tisatutumuke, tisakhale ndi nkhawa ina iliyonse, tikutetezani
komanso APM wakukonzerani mapulogalamu amene iye amanena okuti timaganyu tija timachitika tija zambika kale ena alembedwa kale ntchito yapa alembedwa kale zonsezo ndi ulamuliro wapita muthalika. Ine msonkhanosi wanga ndiubweze kwa mwini wake kuti akulankhuleni. Ndikubwerezanso apolisi kuyambira mawa kupita uko akuyamba kugwira ntchito yawo. Musawade apolisi musapute, mwatukwana kokwana, mwanyoza kokwana. Pano yakwana nthawi wa polisi agwire ntchito. Ndipo timuuzanso mutamene munthu akakudererani use and force. Ziwo mukambira mbuya kudalitseni ziko.